Star Toys channel. Kita hari ini akan unboxing Bright Star Finding Nemo Sea of Activities Jumper atau Jumpro. Kita akan buka sekarang. Untuk mainannya sangat banyak ya. Jadi kita tinggal masukkan besinya ini ke dalam. Dan ini ada stekannya Bu ya, tinggal ditekan untuk dipasangkan di dalamnya ini. Oke, sudah dipasang. Oke, jadi untuk Finding Nemo ini jumper dia bisa di kanan, bisa nih muter-muter untuk hobinya nanti ya. Untuk menaik turunkan Finding Nemo, ibu-ibu tinggal naikkan ini satu atau diturunkan ke level 2 atau di lagi ke level 3 ya. Jadi menggunakan ini ya sistemnya. In case kalau ini bisa lepas pun dia masih tidak bisa lepas dari sini ya Bu. Jadi masih lumayan tinggi. Oke, sekarang kita akan peragakan untuk pemasangan mainannya. Oke, sebelum kita pasang yang paling utama, ingat-ingat untuk diisi dulu baterainya ya Bu. Di sini dia menggunakan 3 biji baterai AA yang kecil. Pemasangan ini diluruskan dulu, terus di oke. Untuk pemasangan unit lainnya, ini ada satu garis ini harus diperhatikan ya ibu-ibu. Garis ini ya harus dimasukkan di tempat yang sama. Nah, dia belum masuk ya.